public servant amatumikira anthu osati ndale. Dokotala akapa mankhwazi pata amachotsedwa ntchito. Mphunzitsi akagwirira mwana amakalowa ku ndende. Mkulu wa MPC komanso makla amalumbira akamemba ntchito. Osalowera ndale, osanyoza kapena kukondera munthu. Akaphwanya malamulo amenewa amayenera kuchotsedwa ntchito. George Kasakula amanyoza EPM, amatumikira MCP osatira Malawi. Zina langa ndine George Kasakula. Ndikupasani chitsanzo cha Zilani Konje, Director of News and Program. Anamulesa Fulasuya kugwisa ntchito maofesi a MPC kupangira masewero. Akasakula atamva nkhani imeneyi anakwiya ndi kumukonzera chiwembu. 2024 tinaona board ya MPC inamuchotsa ntchito zimayi imeneyi Zilani Konje. Mwachidule pali zambiri zonyasa zimene George Kasakula anapanga ku MPC. Analephera ma interview amene anakhoza ndi Joel Ntaba, iyeyo anakhapa number 3. Malawi Congress Party motsogozedwa ndi Chimwendo Banda anamutenga chifukwa ni member wa chipani. Mukhoza kuona kuti zochita zake nga Director General amatumikira chakwera. Tikapita ku makla, Daud Suleiman anatsegula Kokoriko Radio kuzipasa yekha license. From there anayika ma transmitter a wireless kuzungulira dziko lonse la Malawi. That was abuse of office. Makla mandate is to regulate fair media operation. Koma mkulu ameneyu Daud Suleiman anatseka ma wireless ngati Galaxy, wireless ya Bushiri, Rainbow, Joy Radio. Potero anazipasa license ndi kutsegula Kokoriko Radio. Zimenezi ndizosaloledwa malamulo a dziko. Mkulu oyendetsa chisankho Anabel Talimachi samaloledwa kuyima pa chisankho. Chimozimozi Director General wa Makla samamulola kupanga issue broadcasting license. Akhoza kupangira ena ma license amenewa umosati iye mwini. Koma Daud Suleiman anatsegula Kokoriko Radio kuzipasa yekha license ndi kuyika ma transmitter kuti wireless yakeyo izimveka bwino kuposa ma wireless ena. That is partisan. Pala akuluakulu okwana 5 amene anayesera kususa ndi Suleiman anamuwuza kuti bwana, inuyo ndi Director General wa Makla, simukuloledwa kuzipasa license kapena kutsegula wireless. Koma anthu amenewa anapeza mavuto, anapangidwa demote ndi kuwatumiza kukalonga. Ndiye ndizosadabwisa lero tikamamva kuti mkulu ameneyu amuyimisa ntchito amatumikira chakwera ndi Malawi Congress Party. Tinazoona pa 10 Juni 2024 Daud Suleiman ndege itagwa anazibisa matawa network ku Chikangawa. Cholinga chake amafuna anthu avutike kupeza ndege. Tithokoza boma pomuyimisa ntchito. Anali munthu woyipa mtima. Inalipo nthawi anagula spy machine m'dziko la Ghana. Komanso tipempha boma musasire pa Daud Suleiman, mupitenso ku Eskom. Mwamu agawa chakwera akuti kakamba kumwenda wagundika kuzimisa magezi. Iye analowa ntchito chifukwa ndi mulungu wake wa Monica Chakwera. Ndiye lero Malawi Congress Party yaluza chisankho wayambapo kuzimisa magezi. Ino a DPP muchite machawi mumuchose ntchito as soon as possible. Chifukwa mtauni mu anthu ambiri amadalira magezi kuti adye. Zimene akuchita kakamba kumwenda kumazimisa magezi ndi chibwana cha Mchomboleni. Mukamusekerera ayamba kusetera makoma achokeretu before it's too late. Pali zambiri zimene zinaonongeka mboma Chakwera. Haflen Jensen mwachisanzo anaononga ndalama za NIFI, anagawa mabilioni kwa zipani muzina ya Ngongole, anagula nyumba ndi mahotelo. Mapeto ake akunkuya anabwera pa wireless ndikutuza kuti anthu amenewa akhululukidwa Ngongole. Panali ena
amapasidwa matumba a fertilizer, anthu midzimu akapasidwa makuponi kupita ku depot, fertilizer samapezeka. Koma akuluakulu a MCP anapasidwa matumba a fertilizer ma 1000 ndi ma 1000. Ndikupatsa chitsanzo, Moses Kukuyu anapasidwa matumba a fertilizer 9000, Vitumbiko Mumba 7000, Hilary Chilomba 800, Macduff Bango cousin wa Chakwera 9000, Niki Chakwera 8000, Chimwendo Banda matumba a fertilizer 8000. Ndikunena pano sanabweze zaka 5 za Chakwera amalawi akumudzi amadya chitedze akapasidwa kuponi kupita ku depot kuti akagule fertilizer samapezeka, makuponi amagonera. Koma Chimwendo Banda ndi anzake amagawana fertilizer mudzina la Ngongole, kumana makuti tikutenga Ngongole kunifi, wapasidwa matumba a fertilizer 10000 8000, Ngongole osabweza. Tina neo lidzamba ma mega farm leya ndikunena panopa tini ma mega farmers ali mang'ono oposa 800. Ma mega farmers ali mang'ono. Ungopasidwa ndrama iwe 20 billion, iwe 10 billion, 5 billion, ndukagula mahotel, kugula nyumba town, magari moto opuma. After iye ndikutuza kuti ayi basi anthu amene atenga Ngongole aja takhulukira. Kumeneko ndikuba kuyimitsidwa ntchito kwa Humphrey Jetson ndi umboni kuti zinthu sizinali bwino kunifi. Chimene Malawi tikufuna, Malawi Congress Party ibweze misonkho yathu, mahotelo, nyumba zilandidwe, komanso Jetson amenewo akalowe kundende. Timanena nthawi zonse, public servant deliver public service, a politician deliver to a certain political party. Ino amene mukumvera chisoni Daud Suleiman, Humphrey Jetson, komanso George Kasagula, mudziwe kuti these were politicians who are delivering to my Congress Party. Ndikupatsa chitsanzo, 2020 kunali Brigadier General Brent Saenda anali Director of Operation kumayi Army, very professional, nyamata odziwa ntchito. 2023 Malawi Congress Party inamukozera chiwembu ndikumunjosa ntchito. 2024 pa 10 June MCP ya Chakwera inagwesa ndege ku Chikangawa ndikupha Vice President. Tinaona Malawi Army ikulephera kutumiza asilikali ku Chikangawa. Mkulu wa nkhondo General Valentino Phiri anapita pa wireless ndikumatiuza kuti ku Chikangawa ndikokhwitima, asilikali sangafike. Do you remember that? Zonse zija zimachitika chifukwa akuluakulu ankhondo anali politically motivated. Kukuoneka kuti kulibe anthu ndiye ndi kunkhalango yoti ndikovuta kuyenda, komanso kukuoneka kuti nkhalango ndiyokhwitima. MCP inachosa anthu ofunikira ku polisi ndikuyika Ax Mwanga kukhala Director of Operation. Tonse tinaziona ndege itagwa ku Chikangawa, apolisi sanapite, mawu mwake anatiuza kuti tachita suspend search tiyambiranso mawa. Munaziona kuti zimenezi zonsezi zimachitika chifukwa Malawi Congress Party inayika Ax Mwanga wochokera kwa Malemu kukhala Director of Operation, nde amauzana ndi Chimwendo Kamajekete komanso Chakwera. Chilima tamupha, musapite kapanga seji amalizike. Ku Malawi Army anachosa munthu ofunikira kwambiri chifukwa ameneyi Brigadier General Brent Saenda anali munthu ofunikira kwambiri ku Army, Director of Operation. Kusonyeza kuti iyeyu nthawi imene ndege inagwa akanakhala ku Army akanatumiza nthawi yomweyo asilikali wasaka ndege. Moyale Barracks ili pafupi kwambiri ndi Chikangawa, amapita komweko kapanga training, akudziwa mmene nkhalango imeneja ilili, makosa ali nawo. Koma General Valentino Phiri anatiuza kuti no, kumeneko ndikokhwitima. Public servant ngati Brigadier General Saenda
deliver public service. A politician ngati Valentino Pili amachita deliver to a certain political party. Anthu amenewa akachotsedwa ntchito pamakhala ena ojia amalira. Iyayi achosa public servant. Inu public servant cannot save Chakwera. Public servant save public service.